bila dekat Malaysia ni kan rasa macam wah kan macam sopan. Lepas tu tudung banyak yang labuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabatku semua? Semoga sehat selalu. Nah, di video kali ini ada salah satu seorang Kak Ika. Beliau ini orang Indonesia tapi sudah menikah dengan warga Malaysia. Jadi harap-harap para jomblo tidak usah patah hati karena masih banyak yang lain dan masih banyak jomblo-jomblo cantik yang menunggu para sahabatku semuanya. Nah, ternyata Kakak Ika yang daripada Indonesia ini kagum dan sangat suka dengan negara Malaysia. Beliau menuliskan judulnya di dalam kontennya 11 hal yang aku suka dari Malaysia kagum. Kira-kira seperti apa ya? Kok sampai begitu beliau kagum dengan negara Malaysia? Daripada penasaran, langsung kita lanjut ke video. Oh iya, buat sahabatku semua, video ini hanya sebagai bentuk hiburan dan juga informasi. Jadi harap-harap sahabatku semua berkomentar yang sopan santun. Tidak usah berkomentar saling menjatuhkan satu sama lain. Kita ini kan sama-sama manusia. Tentunya ingin hidup berdampingan dan selalu damai, saling menjalin tali persaudaraan. Itu lebih baik daripada saling menjatuhkan satu sama lain yang gak ada gunanya. Kira-kira seperti itu ya. Langsung kita lanjut ke video. Semoga Kak Ika menjadi keluarga sakinah mawaddah warohmah, bahagia dunia akhirat. Amin ya robbal alamin. Jangan lupa subscribe guys. Hai, assalamualaikum semua. Waalaikumsalam Kak. Guys, hari ini Ika nak membahas tentang beberapa hal yang Ika sangat-sangat cintai atau sangat-sangat sukai daripada negara Malaysia ini. Okey, yang pertama kita Apa ya, langsung Kak? saja untuk membahas. Yang pertama iaitu daripada keagamaan. Keagamaan dekat Malaysia ini menurut Ika sangat-sangat kuat ya guys. Yang agama Hindu. Jadi dekat sini ada beberapa bangsa kan. Contoh yang agama Hindu. Sebab Ika ada kawan yang beragama Hindu. Dia India lah guys. India. Lepas tu dia agama Hindu. Dia sangat-sangat kental. Sangat-sangat beriman lah. Ika pergi dekat rumah dia. Dia ada tempat sembahyang. Ada macam-macam lah. Ika rasa tu sangat-sangat menyatu ya dengan keagamaan dia. Ialah kita kan percaya kan, dia orang percaya dengan agama dia orang sama macam kita. Lepas tu dengan agama Islam juga yang Ika tengok dekat sini macam banyak orang pergi masjid apa macam tu. Jadi macam sangat-sangat Ika sangat-sangat sukalah. Rasa macam kan rasa sejuk je dekat hati ni. Okey, lepas tu yang kedua tentang sopan santun. Jadi Sopan santun. dekat Malaysia tu sopan santun tu ada cara berbicara dia, lepas tu daripada cara berpakaian. Ika sangat-sangat suka bila Ika pergi kenduri kan, mereka berpakaian baju kurung, macam sangat-sangat kan rasa macam sejuk juga dekat hati kan. Biasanya Ika tengok macam seksi lah apa kan dekat mana-mana. Lepas tu bila dekat Malaysia ni Ika rasa macam wah kan macam sopan. Lepas tu tudung banyak yang labuh. Bukan semua ya guys, tapi kebanyakan sama je lah. Dekat mana-mana pun ada kekurangan dengan kelebihan. Betul Kak. Tapi bila kat Malaysia ni lebih daripada tudung labuh-labuh, lepas tu baju pun labuh, rasa macam tu pun salah satu yang Ika sangat sukai dekat Malaysia ni. Bila dekat macam bujang-bujang, bujang-bujang sebab Ika dulu pernah kerja, ada pengalaman kerja berapa tahun dekat Malaysia. Ika perasan lelaki dia tak macam, dia sopan lah, dia macam menghargai tahu dekat perempuan. Selalu kan ada juga kan orang-orang yang pit atau Sweet. hai macam tu. Rasa macam dekat sini tak ada. Wah, itu menyindir saya Kak. Mungkin ada tapi tak banyak. Rasa tu pun Ika rasa macam lelaki-lelaki dia lebih menghargai lah kan. Menghargai macam kita yang masih muda kan. Ada juga yang macam kacau-kacau sikit-sikit. Tapi
tak teruk lah ya, tapi Ika rasa maklum lah itu okey lah, menurut Ika okey je, tak ada masalah. Itu pun Ika sangat-sangat hargai dan sangat-sangat terharu dengan kesopan santunan yang ada dekat Malaysia ni. Okey, Wow. lepas tu yang selanjutnya iaitu yang ketiga tentang jalan ya guys, tentang jalanan dekat Malaysia ni. Menurut Ika jalan-jalan sangat-sangat bersih ya guys. Macam tak ada lah macam daun-daun bersepak. Ika tengok pun ada yang sapu, petugas-petugas sapu tu pun ada juga. Tapi kan nampak macam jalan-jalan tu memang betul-betul bersih lah. Lepas tu ada lagi, jalan-jalan tu tak ada lubang-lubang. Selalu kan kalau lubang apa semua mereka akan terus macam perbaiki dengan sangat cepat. Jadi tu pun Ika sangat-sangat suka dengan Malaysia, tempat jalanan dia. Lepas tu jalanan pun sangat-sangat beratur ya guys. Iya, Kak, Tak betul. ada yang macam kalang kabut. Dia macam hormat dengan jalan, macam mematuhi tentang jalanan. Dan sangat-sangat bersih lah menurut Ika. Lepas tu kebersihan yang ada dekat taman-taman pun Ika sangat-sangat suka sebab dekat rumah, dekat taman depan rumah tu memang dah ada tong sampah besar sendiri-sendiri ya. Jadi mereka boleh buang lah kan, buang dekat depan-depan apa semua kan. Jadi Betul. itu pun menurut Ika sangat-sangat bersih dekat taman-taman. Kebersihan memang okey lah menurut Ika. Sangat-sangat Ika sukai daripada Malaysia, iaitu tentang kebersihan. Okey, yang selanjutnya iaitu tentang copet. Copet atau perompak. Perompak Ika rasa dekat Malaysia ni tak banyak ada, tapi tak banyak. Ika tak mendengar macam rompak sini, rompak sana, sini, situlah rompak inilah, rompak itu. Itu Ika rasa tak. Setahu Ika adalah macam rompak-rompak dia hipnotis. Jadi kita macam meskipun kita duduk dekat Malaysia, meskipun orang asing kan, macam saya orang Indonesia, tapi saya duduk dekat sini macam tak rasa ada ketakutan sebab saya rasa orang kat sini kebanyakan lah, mereka ada jugalah macam rompak tu ada juga tapi tak banyak. Jadi Ika rasa macam rasa ada aman lah, Betul sekali. keamanan yang sangat okey lah menurut Ika. Yalah guys, merompak pun tak betul kan. Kita rompak 1 sen, kita nak mencuri 1 sen, nanti Allah akan berikan musibah 10 kali ganda kepada kita. Kita rompak 1 sen, nanti kita mesti akan kehilangan Betul sekali, Kak. daripada RM1. Kalau kita bersedekah 1 sen, Allah pasti akan bagi kita Yeah. dengan cara apapun. Dengan 10 kali lipat daripada sedekah kita. Mantap. Jadi janganlah kan merompak-rompak tak baik. Tapi dekat Malaysia Ika jaranglah mendengar ada rompak apa sangat-sangat. Ada hari tu yang pernah Ika cerita dekat vlog yang Ika itu ada, tapi tak sebanyak lah ya. Tak banyak. Jadi okey lah. Itu pun salah satu yang Ika sangat-sangat sukai daripada negara Malaysia dekat sini. Okey, yang selanjutnya iaitu tentang kemudahan. Kemudahan dekat Malaysia tu sangat-sangat banyak guys. Jadi kalian bersyukurlah kalau mungkin dah ditakdirkan untuk memang lahir dekat negara ini. Menurut Ika sangat-sangat banyak sangat kemudahan dekat sini. Apalagi waktu itu COVID kan, COVID Betul sekali. melanda, pemerintah memberikan banyak-banyak bantuan. Lepas tu orang-orang sekitar banyak yang bersedekah untuk kita yang mungkin kehilangan pekerjaan atau macam mana. Jadi banyak sangat kemudahan kan. Lepas tu pemerintah itu kerajaan ya guys. Jadi kerajaan tu yang mungkin merasa kita macam tak mampu, dia suruh bagi bendera putih. Lepas tu nanti banyak orang berbondong-bondong untuk tolong kita kan. Sangat-sangat banyak kemudahan. Tu pun kan sangat-sangat terharu ya guys. Jadi kita bersyukurlah mungkin yang memang dah dilahirkan. Kita pun tak tahu kan kita nak dilahirkan dekat dunia sebelah mana kan, dekat bumi sebelah mana kan. Jadi bersyukurlah dekat sini menurut Ika lebih Setuju baik banget, lah, Kak. kan. Sangat-sangat bangga lah dengan Malaysia kan. Lepas tu pada waktu COVID Ika tengok orang-orang dia banyak
memberikan bantuan macam beras, apa semua, telur. Jadi ibaratkan meskipun kita kehilangan pekerjaan tapi kita masih dapat makan, macam tu. Jadi okey lah kan, rasa macam sangat-sangat okey lah menurut Ika tentang tu. Okey, yang selanjutnya iaitu tentang parkir. Terus apa lagi, Kak? Selalu yang Ika tahu bila dekat tempat Ika parkir tahu kan, nak parkir kereta, nak parkir motor, dia orang tu parkir, dia ada orang yang parkir kan, lepas tu kita kena bagi duit dekat dia. Kadang-kadang kita tanyalah berapa dia ini nak, pengalaman kan. saja ya. Dia cakap Jangan komentar sendiri yang bukan-bukan. berapa macam nak berapa. Bila dekat Malaysia ni tak ada. Dia macam memang dah ada tempat-tempat tertentu untuk parkir macam tu. Jadi tu pun rasa macam lebih-lebih terjamin kan untuk kita. Jadi keamanan pun lagi okey kan. Pasal parkir ni je. Pasal parkir pun Mantap. Ika rasa macam wow, kat Malaysia okey lah, Ika sangat-sangat suka lah kan. Macam tu pun rasa macam lebih aman lah kan. Okey, sekarang yang dah nombor berapa dah? Nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ke? Dah lupa. Kan sampai berapa. lupa. Okey, yang nombor 7 lah. Ya, 7 ke? saya pun juga lupa, Kak. Lupa. Yang selanjutnya lah. Yang selanjutnya iaitu tentang apa dah? Lapangan pekerjaan. Jadi kat Malaysia ni banyak sangat lapangan pekerjaan ya guys. Sangat-sangat ikat. Wow, sangat-sangat ikat terharu lah. Macam kilang-kilang kan. Betul. Selalu kalau dekat tempat ikan ni macam kita SPM, itu pun belum tentu. Macam susah sangat kita nak dapat pekerjaan. Tapi bila kat Malaysia tak ada sijil. Betul pun sekali. Kita dapat bekerja. Sijil tu ijazah ya guys. Lulusan sekolah lah. Tak ada sijil pun kita boleh masuk kilang dengan gaji yang lumayan lah kan. Boleh lah untuk makan, untuk apa semua kan. Itu sangat-sangat okey lah kan. Jadi semua orang tak adalah yang macam Betul. miskin atau macam tak berduit kan. Sebab dia orang adalah lapangan pekerjaan yang sangat-sangat luas. Dia membuat kilang-kilang yang banyak. Jadi semua orang tak adalah pengangguran kan. Itu pun sangat-sangat Ika suka lah. Rasa macam okey kan. Okey, dah tentang lapangan pekerjaan. Lepas tu yang nombor 8. Terus apa lagi, Kak? Okey, selanjutnya yang nombor 9, Kerajaan Malaysia menetapkan atau membuat satu kebijakan, satu aplikasi iaitu MySejahtera. Itu sangat-sangat Ika sukai ya guys, sebab sekarang kan COVID kan. Jadi mereka kalau nak pergi atau masuk dekat mana-mana tempat, nak pergi Ini klinik saat kan, nak pandemi pergi melanda dekat, ya. restoran atau semua, mereka kena scan. Jadi mereka scan tik, nanti dekat situ kita boleh tahulah kita pergi mana. Kita tu macam tahulah kan nanti kalau dekat situ ada COVID ke apa ke. Jadi kita tahu siapa saja yang ada dekat situ, siapa saja yang kena rehat dekat rumah sebab mereka tergolong bersama orang-orang yang ada COVID. Jadi aplikasi itu sangat-sangat memudahkan kita atau sangat-sangat dapat mendetek kita dekat mana kita sekarang, macam tu. Jadi sangat memudahkan kita lah pada masa-masa COVID ini. Itu pun Nika sangat-sangat sukai daripada Malaysia guys. Okey, nombor 10 iaitu orang-orang yang sangat banyak sangat orang-orang yang selalu bersedekah. Itu sangat-sangat Ika sukai daripada Malaysia. Mula-mula Ika tak tahu sedekah kan. Bila kat Indonesia, Betul bila kat banget. tempat Ika, sedekah tu macam orang kita bersedekah, bersedekah untuk orang yang miskin, bersedekah tu untuk orang yang miskin. Bahasa bila dekat sana kan bahasa miskin kan macam rendah kan, macam jangan cakap miskin kan, macam apa macam tak kaya lah. Betul Orang juga. yang tak kaya, orang yang tak ada lah, tak ada apa-apa. Kita bersedekah. Bila dekat Malaysia tu bersedekah tu sama dengan beramal lah. Bahasa dia tu macam beramal. Jadi ikhlas lah, bersedekah dengan ikhlas kan. Jadi macam biasa. Dekat sini sangat-sangat biasa macam tu. Kadang-kadang bila kan Ika banyak niaga kan. Macam niaga Betul. macam-macam lah. Niaga baju, skincare, apa-apa macam-macam. Lepas tu bila Ika nak bagi balance kat dia orang, lepas tu dia cakap tak apa Ika, bagi dekat anak Ika.
akak bersedekah, akak sedekah, dia cakap. Mula-mula dulu-dulu yang masa Ika baru ada pengalaman dekat Malaysia, Ika rasa, bersedekah dekat Ika. Ya ampun, miskin sangat ke Ika ni. Lepas tu kan, sebab bahasa kita lain kan. Lepas tu, lama-lama Ika baru faham bersedekah itu macam beramal dekat orang semuanya lah kan, untuk pahala kita sendiri macam tu. Jadi lama-lama Ika macam biasalah kalau ada orang bersedekah, ataupun Ika jadi Ika macam dekat sini cakap juga kalau Ika nak bagi dekat orang, tak apa kak saya bersedekah macam tu. Jadi macam tu, tapi ramai sangat guys, macam okey lah, itu sangat-sangat Ika sukai ya daripada orang-orang Malaysia yang dekat sini. Macam Betul sekali. bersedekah. Okey. Sekarang Kak dengan rasa bersedekah pun rasa macam biasa dekat hati Ika. Kalau dulu itulah rasa macam bertanya-tanya. Miskin sangat ke saya macam tu. Jadi sebab bahasa je kita tak faham kan. Okey, lepas tu yang selanjutnya nombor 11. Nombor 11 ke? Lupa pula nombor berapa dah, daripada dari tadi bercakap-cakap sampai lupa Kok sampai lupa toh Kak? Okey, tak apalah, nombor 11. Saya juga lupa Kak. Jadi ketertiban antara motor. Ika dekat sini tak pernah nampak. Mungkin ada atau mungkin Ika tak tahu. Bergoncengan 3. Itu Ika tak pernah tahu. Jadi mereka tertib lah. Motor kan selalu memang untuk 2 orang saja kan. Jadi Ika tak pernah nampak ada 3 orang naik dalam satu motor. Itu Ika tak pernah nampak dekat sini. Mungkin ada kat mana-mana, mungkin ada. Tapi Ika tak tahu kan. Mungkin ada. Jadi tapi sebab Ika tak tahu, jadi Ika rasa sangat-sangat Ika sukai dekat Malaysia. Pasal motor yang tak ada naik dalam 3 orang macam tu. Jadi tertib lah kan. Macam okey lah kan. Oke guys, Ika Betul rasa sekali, Kak. itu saja beberapa yang sangat Ika sukai. Mungkin ada banyak lagi ya guys, tapi Ika lupa sebab Ika tak tulis. Ika spontan je cakap apa yang Ika ingatkan. Tapi itu sangat-sangat sangat-sangat membuat Ika rasa macam terharu lah duduk dekat Malaysia ni. Banyak-banyak kemudahan ya. Nah, baru saja kita mendengarkan kultur shock in daripada Kak Ika Muji, salah satu warga negara Indonesia yang sudah menikah dengan warga negara Malaysia. Kita doakan semoga Kak Ika Muji keluarganya bahagia dunia akhirat. Amin ya robbal alamin. Dan beliau menceritakan selama tinggal di Malaysia begitu banyak kemudahan yang dia dapatkan. Dan Kak Ika juga sangat terkejut ya ketika melihat jalanan raya di Malaysia. Kata Kak Ika tidak ada yang berlubang. Kalaupun ada berlubang, cepat-cepat ditambal. Oh iya, buat Kak Ika di Indonesia sendiri, kenapa jalanannya ada yang berlubang, ada yang tidak? Terus kemudian kenapa nggak cepat ditambal? Sebenarnya itu adalah trik supaya para pengendara biar pelan-pelan naik motornya. Jadi Kak Ika jangan salah sangka ya kan. Nah, kenapa di Malaysia jalanannya cepat ditambal? Karena di Malaysia ini rata-rata untuk warganya jarang memakai motor. Sehingga kalau jalanannya berlubang terus tidak ditambal, maka kereta atau mobilnya milik warga jadi cepat rusak. Berbeda dengan di Indonesia, kenapa jalannya yang berlubang-lubang kadang tidak ditambal bertahun-tahun? Karena supaya untuk para pengguna motor agar pelan-pelan di jalanan. Kita harus berpikir positif ya Kak Ika. Oke, cukup sampai di sini dulu. Semoga video ini juga bisa memberikan informasi dan hiburan. Nah, buat Kak Ika sekeluarga, mudah-mudahan sehat selalu dan menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya robbal alamin. Video ini hanya sebagai bentuk hiburan dan informasi. Harap-harap sahabatku semua senantiasa berkomentar yang positif. Tidak usah berkomentar yang menimbulkan huru hara. Kita sebagai manusia tentunya ingin hidup damai, aman, sentosa. Karena yang kita bawa nanti adalah amalan kita saat kita mati nanti.